devenir des oiseaux géants. Des oiseaux bien réels? Bien sûr. Ils arrivent de Compostelle. On les appelle les détrousseurs de pèlerins. Ils ne donnent pas la mort, mais on efface les traces. Demande-les avec eux. Ferme les yeux et laisse-toi porter par le vent. Je sens dans mes doigts, dans mes bras, comme des ailes. Vole, Aliénor, envole-toi. Appelle-les, les oiseaux, autour de toi. Avec toi, ils vont danser. Le voilà ton rêve, un ballet. Le ballet des oiseaux fantômes.